Hello, family members. First of all, thank God and beautiful day. Aji la din enika Isor para moikhan ke di kena thakila Isor ke thanks dia ase de. Aji manu thousand thousand cemetery te khundi ase de. Konoba dukh kuri kena bisna te bohi kena ase de. Konoba toh hospital te, konoba toh rasta te dukh kuri kena thaki ase de. Hoile bi aji la din apni aro moi tu na kiman bhal te rakhi kena ase. Isor ke thanks dibi de. Moi la followers kiman jon ase, moi ke support kure, Isor nam para apni khan ke blessing aro apni la ghor te, apni la ghor te, apni laga kam kuri kena thakila toh Isor para apni ke bless kuri dibo koi kena apni khan ke koi dia ase. Aji moi olop khata para kobole mon ja toh, moikhan this coming Friday, Saturday te revival lobole ase. Apni khan monjor thakishe koile ahi kena lobi koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Aro second tu ki ase koile tu, moi la followers, viewers khan ahibole naparile bi nijor nijor la ghor te thaki kena ekjon ekjon karne modot kuribo koi kena etu bi ekta koi dia ase. Biswas manu, moi apni khan ke kobole mon ja toh, dunia te ketia Isor ahibole ase, moikhan toh najane, apni aro moi najane. Hoile bi moikhan toh atma ke bachai lobi de. Gana para koi kena thake toh, apni kinika ekla aise, dunia te kinika aise, khali jabo koi kena ase nohoi. Dunia te saman ki ase, apni para ki pali kena ase, apni kinika rakhi kena ase, etu sob chari kena khali jabo koi kena ase nohoi. Etu karne moi apni khan ke kobole mon ja toh, coming Friday, Saturday te revival lobole ase. Etu karne apni khan monjor thakishe koile atma ke confuse na rakhibo nimite karne, sida rasta te rakhi dibole nimite karne, konoba tu atma ke dukh kuri kena thaki laga, konoba tu nijor laga rasta confuse hoi kena thaki laga, alag alag confuse thakishe koile na, this Friday and Saturday te ekdum healing miracle kam kuribole ase de. Revival te kile mane joy nishina kuribole ase. Apni biswas kuri kena ahibi de. Moi la viewers khan, moi apni khan ke iman welcome kuri ase. Apni khan ahibo koi kena moi hope kuri ase, biswas ase. Moi la video toh imane lobole mon ase. Ajikali moi video nabanai, kile moi banabole para nai koile toh, moi toh ajikali mission laga home visit kuri thake, mission la kam kuri kena enika berai kena thaka time te bi Isor para moi ke blessing kuri dia nishina manu bi blessing kuri dia ase de. Etu karne moi apni khan ke aro moi karne kote kote thakishe koile bi moi karne pray te modot kuri dibi, moi bi apni khan karne pray te modot kuri dibo. Aro moikhan, moi la video konoba saishe koile toh apni log pai kena aishe koile moi jin log kuribo, ekjon ekjon karne prarthana te modot kuribo. Aro konshina apni khan bi bhal para ahi kena lobole dibo koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro church la naam toh ki ase koile toh Christ Praise Center enika ase koi kena apni khan bi koi di ase. Apni khan bi jani kena thakibo pare, hoile bi najane manu khan ke church la naam ki ase koile toh Christ Praise Center ase koi kena apni khan ke janai di ase. Apni khan bi khushi paise koile toh ahi kena Isor la kotha, Isor laga icha kuribole nimite karne ahi kena ekilog te mili kena khara kuri kena loi kena jabole ase. Etu karne apni khan miss nakuribi koi kena apni khan ke koi di ase. Moi la video toh imane ses kuribo konshina. Moi bi para tak toh program te kinika jabole ase, etu sob para tak dikhai kena jabo koi kena apni khan ke bi koi di ase. Okay, see you next video.